chiwui khamataiya paobing. Former Deputy Speaker MLA Phreisho Shimraywui Reaching the Unreached Tour khaung chishatli tour vāhaira. 69 Air Force Special Forces Operatives Training kakupli Maichonnao LAC akhoka Muivahna trophy samphanghaira. Manipur State Journalist Welfare Scheme yaomihaira. Leikhayā ngathor, aja pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei. Aja pao Meisa eina nganāngarumsa. Former Deputy Speaker MLA Phreisho Shimraywui Reaching the Unreached Tour achong kachāng eina zatrāda aya khaung chishatli tour vāpaihaira. Longpi Khullen, Chingjaroi Khullen, Chingjaroi Khunou, kala Chingjaroi CV hibing hili vāyangsangmida, khabing chiwui church kala COVID committee na shichin khavai lupā khami eina ngasoda PPE kit, mask, kala COVID arila zangda ramnaowui vang Phreisho Shimrayna yaomi kahaina. Phreisho Shimrayna tour zatrā kahai hi khaung hangmatida chiko cover sāhaira, kala tharāda shini shikha vāshungkida vādaleida hānga. Aya Phreisho Shimrayna Chingjaroi Khullenli katā hi matailāk eina kazing kakāng eina lui khavānao chotda khaleiwui maramli tāyangsang khamina. Maram chi achonthang khawui youth bingna sorkarli khangakao chili Chief Minister na chizamida Phreishona kakāna. Kazing kakāngwui maramli Chingjaroi Khullenwui lui khavānaobingli khararchan sāda athumwui lui maram Phreisholi phei chitheihaira. Lui mavāsangpaimada ringkhavai apong khangatei, hok, khai kailaga, la athei shirai thingrong lingsanglaga sākhavaila NABARD zangda youth eina sorkarna achikum mananglala zingkum mava makashoi haophokmi khavai hotnādalei kajila hānga. Chingjaroi Khullenli kazing kakāng hina lui vātsātsa kahai mibingwui list mikāser khavaila Phreishona pohaira. Chingjaroi Khullenwui vang sum bag 10, water pipe 60 mm, 100 meter, kala 7 kV water pump hi mihaira. Kala Chingjaroi Khunouwui vang sum bag shini, Chingjaroi CV li sum bag 12, kala oximeter akha da church li Phreishona misanghaira. Chingjaroi hi haklāk kahai kha sāda alert sālāk eina pamki kaji ramna, chithāda sāda COVID wui vang khangarān kala khangachon samphang khavai khawui kathānabingna sādalei kaji hila hānga. COVID ari kakap maningla apong katei maleimana, naoda kharam vāda manlala COVID ari kaphaiakha kazāt ngahāpaimei khara kaji hi Phreishona yaruili kasatsangmida hāngluishit haira. Namrei, Luirei Shimphung, Kuirei kala Kalhang kha hibing hilila vāzangda vaccine ari kapser khavaiwui vangla katom sangmihaira. Sāmla midalei, Prime Minister na free eina, Prime Minister wui kachamnaobingli free eina khami sām chi every person li 5 kg per head. April eina hotlaga November eina tangda mira kaji hi Prime Minister Modi na vaoshok kahaina. Hila ishi youth maningkha thumma kathānabingna yangsanglaga hila mashimānda lui mavāmanei kajibing chili vāshung khavai sāphung. Chang, hina. Aja Manipur government na sāda khalei, khipālikha makazāngasakmara, khipālikha mathaichāngasakmara kaji. Panglaina BJP government na sādalei kaji hila hāngngailāka. 69 Air Force Special Forces Operative Training kakupli Maichonnao LAC akhoka Muivahna mathāmeikapta training kupkasangwui trophy samphanghaira. Hāngda khalei 69 Air Force Special Forces Operative Training mapung phālāk eina kakupwui Maroon Beret, Ceremonial Beret Garud Regimental Training Centre, Air Force Station Chandigarh li achonthang sākahaina. Kala training wui all-rounder trophy chi LAC akhoka Muivahli mihaira. Air Commodore K Khajuria VSM, Air Commodore Operations na chief guest sāmida training li mathāda sākahaiwui trophies kala Maroon Beret, Garud Proficiency Badge eina Special Forces tabs chi Garud trainees bing chili mihaira. Beret kasā chili Garuds bingwui kathem combat firing skill, hostage rescue, firing drill, assault explosives, obstacle crossing drill, wall climbing, slithering, rappelling skills, kala military martial arts hibing hi sāchitheida mathālāk eina kupsanghaira. Manipur Department of Information and Public Relations wui Manipur State Journalist Welfare Scheme journalist kathumli mihaira. Scheme chiwui financial assistance chi achonthang DIPR Office Complex, Keishampat li DIPR wui DDO L Ashok Kumar eina ABO T Sangita na ngaranmihaira. Achon kachāngwui mawun sāthui kahai senior journalist late Thotshang Shaizawui shimkhurli Manipur State Journalist Welfare Scheme chiwui khangachon lupā lakh 2 mihaira. Nagaland Post wui Imphal correspondent Thingbaijam Thamenli lupā 57,000, apā 57 mihaira. Kala Paonil Khonwui editor Chongtham Mekhaparnali lupā lakh 1 da scheme chiwui khangachon mihaira. Hāngda khalei scheme hi June tarik 30, 2017 kum Chief Minister N Biren Singh na formally launch sākhamina. 2017 kumwui May kachānglila sorkarna lupā crore 10 hi Manipur State Journalist Welfare Scheme Corpus Fund wui vang mikahaina. Scheme china eligible journalist bing eina athumwui shimkhurwui vang one time financial or medical assistance hi mikhangayibing chili khamina. Kala scheme chiwui azingli lupā lakh 2 kada assistance khuipaiya. Arui rāshungda media persons 21na scheme chiwui khangachon samphanghaira da Sangai Express wui paona hānga. Covid mimaona khaung khavā mathāda masākapai atam hili college li katamnaobingwui katam kashili ngachonki kaji apong kathar khuirākhami sāda Education Minister Sorakhaibam Rajan Singh na Saturday thang Moodle Learning System hi launch sāmihaira. Hāngda khalei Moodle Learning Management System hi online eina tamkhui shikakhuili ngachon khavai government kala government aided college bingwui vang khuirākhamina. Launch sākahai system online education system wui latest version na da hānga. Kala state wui college bing National Assessment and Accreditation Council score mathāmei khuishap khavaila Education Department na khangarān sāhaira da Rajan Singh na hāngsanga. Government college bingli staff khavātwui vang vacancies chipui khavaila sorkarna masāngla recruitment drive haophok haora da State Education Minister na hānga. Shija Hospital and Research Institute Consultant Pediatrician sāda khalei Doctor Yaikhomba Taorem na ot ngalangzālāk eina leisālala home isolate sāda khalei Covid kakazā naoshinaobingli shim shimli yangmi zatdalei. Shimli vāyangkhami mang maningla ari kala essential items, face mask, hand sanitizer kathā khalem eina naoshinaobing chili yaomidaleiya. Shimli ngahāda leilakha kazāt zakshi kasangwui warning sign machutkhui theikhavai ava avābingli hāngkachithei hina Doctor Yaikhomba Taoremwui khamataiya kharinna da hānga. Ana chithāda zatda khalei chi Shija Hospital, Irembam Themcha Devi Nursing, Healthcare Research Institute kala arishang ngateiteidawui nurse bingna volunteer sāda ngachonmida khaleina. Athumna Imphal West, Khumbong eina haophoklaga apam kachungkha cover sāhaira. Kala doctor china patients bingli phone calls kala video conference einala ngasanmiya da hānga. ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ doctor Yaikhomba ꯇꯥꯎꯔꯦꯝ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ consultant pediatrician ꯑꯣꯏꯅ Shija Hospitals and Research Instituteꯇ ꯊꯧ ꯄꯨꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯈꯨꯝꯕꯣꯡꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯗꯥꯡꯄꯣꯛ ꯈꯨꯅꯧ ꯑꯍꯩꯕꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯍꯤ 18 ꯑꯃꯗꯤ 18ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ 19 ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ, ꯑꯗꯣ 19ꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯜꯊ ꯆꯦꯛꯑꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ, ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯟꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯖꯣꯟꯗꯨꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯝ꯫ Phungyar Block wui Chungka khali mass vaccination kala awareness run-e aya khuikāmi haira. Covid vaccine wui maramli phap matāmada pu khangapa kala khangachee khalei hi ngasonmi khavai kala vaccine wui khamashung kaphā maram hi yaruina theikhui ngasaksa da Khukok wui President A.S. Mungrengam-na thānda run-e chi rungkhamina. Mimao hi eina kankhui khavai seihā panglāk eina sāda ngahānkā khami okathuiwui kathem thangkhameibingna semkashok ari hila Varena chihokharāna kachi hi hāngda Khukok rijumnao saikorana ari chi kapngarokser khavai run-e chili kasaksang haira. Tushar Katamnao Long eina 44 AC Ukhrul COVID-19 Awareness and Enforcement Committee na vaccination cum awareness rally aya Tushar khali rungmi haira. Rally chili Ukhrul SDO, Christian Home kala medical personnel bing zangda rungmi kahaina. Tusharwui richumnao mishing shākathum shikhana awareness rally chili rāzangda mi hangshini da akhana COVID ari rākapkhui haira da hānga. Awareness rungkhami hi yarui ngachaili COVID ari maramli makhamashunga pao chungnada ngayaoda khalei hi khuithuimi khavai, kala yaruina ari kapngailala makapla leida khalei chi khamashung hāngchitheimi khavai kasāna da Tushar Katamnao Longwui press release na hānga. Ajawui COVID mimao khangararli ot ngarut khuimida mathālāk eina ngachonmida khaleiwui vang, Tushar Katamnao Longna 44 AC Ukhrul COVID-19 Awareness and Enforcement Committee eina chiwui Chairman MLA Alfred Kanngam Arthur kala medical team li ningkashi kachungkha phongshok haira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrulli COVID positive mi kathum samphanglui haira. Town Hall Screening Center li mi tharāda khani test kasāli akha positive samphanga. Positive khani china District Hospital li samkaphangna. Hamleikhong contact tracing li mi chishat, Phungreitang contact tracing li kathum da test kasāli positive masamphangmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui kathum chi zangda shā chishat apā kathum kashung haira. Kala arishang eina COVID care center li COVID ngahā kasā mi tharāda phangāli aya discharge sāhaira. Arui arui district li COVID kazā mahungda khalei mi hangmatida chiko leida leida aya ngazin DSO wui report na chitheimiya. Aya eina tangda ayar eina Manipur ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi lakh shini, thing shini, shā chishat hangphangāda akha kashung haira. Kala state wui apam ngateiteidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya COVID positive mi shā chiko hangtharukda kathum samphanga da state wui ITSP na chitheimiya. Aya ngazin eina tangda samkaphang COVID positive case Imphal West li shākhani hangtharukda chishat hina chungmeikapta samkaphang ngasāya. Kala Imphal East li mi shākhani apā akha, Churachandpur na shākha apā tharā, Bishnupur li shākha apā shini, kala Kakching na hangchishatda shini, Thoubal na hangchishatda akha, hibing hina positive kachungali zangda lei. Achonthang tarik tharāda shini eina aya ngazin alungli state li COVID kazāt eina mi tharāda akha thisang kahaina. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing thingkha shākathum hangshinida tharuk kahaira. Kala arui arui mi thingtharuk shātharuk hangtharukda shinina COVID kazā mahungda leiya da ITSP report na chitheimiya. Aja pao mangachang chaoranglaga khamataiya paobing latluida pāmile. Former Deputy Speaker MLA Phreisho Shimray wui Reaching the Unreached Tour khaung chishatli tour vāhaira. 69 Air Force Special Forces Operatives Training kakupli maichonnao LAC akhoka Muivahna trophy samphang haira. Manipur State Journalist Welfare Scheme yaomi haira. Aja pao hina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.